Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n wass larebɛa, 20 yebrir 2022, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akkagi bac ad d-nawi taḥawact taneggarut i d-nessemlal neɣ i d-nḥuc di tamiwin yemxalafen n teɛwinin n lexbarat. Donc, ass-akini n wass larebɛa, atan waqila d-yuɣal usemmiḍ. Uqbel ad bduɣ srid akini, sliɣ belli di tama n lɣerb, lǧiha n Tenyat Lḥedd, les Hauts Plateaux, mačči les Hauts Plateaux akya, Tenyat Lḥedd, tamurt anda d-ilul Saïd Moussa, la JSK, sliɣ dinna di le parc de Cèdres-nni, yewwet wedfel ass-akini, yezmer lḥal ihi ad iwwet dakini di Ǧerǧer. Donc yuɣal-d usemmiḍ d ccetwa, d ccetwa i lweqt ideg d tafsut, d tafsut, mačči d tafsut kan naturelle, akken teẓram diɣenni, ass-agi d ass usmekti wis 42 iseggasen ayakini i d-tella tefsut Imaziɣen deg useggas 1980, akken teẓram. Donc, dɣa ɣef wayakini diɣenni tella-d umbeɛd tafsut taberkant n useggas n 2021. Donc, ass-akini d asmekti n leqdicat i d-yellan, llan-d leqdicat i tamiwin yemxalafen dakini di tmurt, akken d-ttilin mkul seggas, ama d asmekti d uṭraḥem ɣef wid iruḥen, ama d leqdicat ayen yeɛnan tamaziɣt, bien sûr. Donc, voilà, uqbel, donc, ad d-nini kan tura, ad nɛeddi ɣer wayen i iceɣben ladɣa imsebɣayen n la JSK, d ayen yeɛnan i d-yeffɣen i la commission de discipline, la commission de discipline i iɛuqben mačči kan Salim Buxencuc, akken teẓram yexdem un geste ur ilaq ara ad t-yexdem, c'est condamnable, ulac lhedra fell-as, xas yeɛni akken qqaren wa meɛdur wa d lḥeqq-is, ma tecfam Zindin Zidan yewwet s uqerruy akya. Donc, yewwet amyurar, yernu pendant le jeu, wakini berra le jeu, yeffeɣ-d, yeffeɣ remplacé-t, yexdem un geste ur ilaq ara ad t-yexdem d les supporters, netta un professionnel d ṣṣeḥ, ilaq ad yeqqim professionnel, ur yesmeḥsis ara, ɣleq imeẓẓuɣen-ik, keččini xdem le spectacle-inek, urar akken yettlaqa, tewteḍ tɛeddi, ur ttɛanad ara diɣenni, uya di ddin qqaren-d belli nettwaweṣṣa nekkni s yinselmen, bac akkenni ungif ad tewteḍ ad tɛeddiḍ, ur s-tettarraḍ ara ungif, l'imbécile, neɣ même yella le proverbe, on répond aux imbéciles par le silence. Donc, ttneɛɛilen-d Buxencuc, nnan-as-id yir awal, am yessaweḍ yenna-yas, neɛlen-d aṭas, wten-d awal n diri ɣef yemma-s, am iḥuss akkenni yemma-s turar deg unnar yid-s, d acu i d-yewwin yemma-s ad ttneɛɛilen, llan kra d qella n ttrebga, bien sûr, ur ilaq ara yiwen ad ten-iɛaned, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Donc, yettwaɛaqeb Salim Buxencuc malgré ça, xaṭer c'est un geste condamnable diɣenni sur le plan de la réglementation. Tiyi yezmer lḥal ad t-ɛaqben rebɛa temliliyin ur yetturar ara. Taggara ɛuqben-t kan snat. La JSK deg ulɣu i d-tessufeɣ tenna-d belli wwin rrabulat, un dossier ɣef wayakini, d ayen yeǧǧan la commission de discipline tesneqs-d ɣer snat temliliyin. Donc timlilit tamezwarut déjà ur tt-yurar ara, donc d tinna n Relizane. Tinna yettwakondani uqbel ad iɛeddi la commission de discipline. Donc yiwet d ayen yeffeɣ deg-s. Tis snat d tagi n Cclef, ur d-ittekki ara deg-s diɣenni Salim Buxencuc. Meɛna la commission de discipline, mačči ḥaca Salim Buxencuc, tessufeɣ-d diɣenni dima di ṛṛabul-ines aneggaru belli timlilit-nni n Biskra akked JSK, anda akken teẓram déjà hedren ɣef temsalt n Ɛumer Ḥamnad, donc l'entraîneur des gardiens, donc netta ɛuqben-t ula d netta ccher kamel neɣ aggur kamel, ur ikeččem ara ar wennar, ur ikeččem ara ar les vestiaires, u ad ixelleṣ leɣrama n 10 imelyan. Acuɣef? Semman-as atteinte à la dignité et l'honneur. Ur d-nnan ara i wanwa, mais balak d les arbitres imi ibeddel yir awal yid-sen neɣ kac ḥaǧa, d ayfi, donc ɛuqben-t akka wen-nniɣ aggur, ur ikeččem ara ɣer wennar, u diɣenni ur ikeččem ara les vestiaires, imi ara d-ilint temlilin, bien sûr, les entraînements ur zmiren ara ad as-inin ala, xaṭer ur ttɛassan ara dinna les entraînements, d ayen nniḍen. Donc, u surtout leɣrama-yakini n 10 imelyan ara ixelleṣ ɣef wayakini. Ɛuqben diɣenni di temlilit-nni n Relizane akked la JSK. La JSK ɛuqben-tt s 3 imelyan leɣrama ara txelleṣ, c'est la deuxième fois, ɣef asexdem-nni les fumigènes, lmeɛna-s lemḥareq-nni akk i tt-ittuqamen, lḥerraqa, nekkni qqaren-as lḥerraqa, tineggura-agi qqaren-as lemḥareq neɣ les fumigènes. Donc ɛuqben la JSK i tikkelt nniḍen deg mi llant temliliyin akkenni tuɣalin. Donc ɛuqben-tt i tikkelt nniḍen, c'est la deuxième fois. Donc tamezwarut tella-d i temlilit-nni n JSK akked l'USMA. Donc tagi d tis snat, tis tlata ad xedmen, ad ɛaqben, ma yella les supporters ɛawden ḍeggren les fumigènes ar wennar, ad ɛaqben la JSK avec un huis clos, lmeɛna-s ur keččmen ara yimferǧen ɣer temlilit. Donc voilà d acu ara d-nawi ɣef la commission de discipline, d acu i d-tessufeɣ iḍelli di ṛṛabulat-ines, imi tennejmaɛ, bien sûr, tennejmaɛ ass n s d iḍelli i tennejmaɛ, anda Buxencuc yerza ar dinna, normalement yerza bac ad idafeɛ f yiman-is, u la JSK, bien sûr, tasistit, bac ad d-yawi, ad idafeɛ ɣef lḥeqq-is, ama d lebɣi imferǧen, ur qqaren ara yir awal i yemyuraren, ad iruḥ yiwen, ad iwali lmatch, iɛǧeb-as d lɛali, ur s-iɛǧib ara, ad yerfed lqecc-is, ad iruḥ s axxam-is. Iwamara ad ssenɛilen imyuraren, au contraire, ilaq ad ten-encouragin akken ad tturaren mliḥ. Voilà, d takini i d wakini i d ṣṣwab. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi isallen nniḍen, bien sûr. Ad nuɣal ɣer temlilit i d-itteddun gar la JSK akked, bien sûr, d Cclef, d yiwet temlilit ad teṣɛeb, ad teṣɛeb, ula d tama n Cclef, ad d-smektiɣ kan belli la page officielle-nsen, les supporters n Cclef, ḍemɛen ad rebḥen dakini, ɛewwlen, mačči ḍemɛen, ɛewwlen ad rebḥen dakini, acuɣef? Bac akkenni ad sɛun une position anda zemren ad d-kkin di la Coupe Arabe. Voilà, ad d-smektiɣ kan ad taɛer temlilit diɣenni ad t-id-ɛiwdeɣ, ay axaṭer, quand même, Cclef tineggura-yakini di la phase retour akini, turar tesɛa temliliyin, terbeḥ xems iberdan, xemsa temliliyin, snat berra n unnar-is, donc en déplacement, texdem tlata les matchs nuls, tlata les matchs nuls, snat temliliyin i yexdem match nul à l'extérieur. Voilà. Donc, ur texṣer yiwet temlilit, c'est comme un accident, nettat akked Sṭif, d Sṭif i tt-irebḥen yiwen yiswi ɣer ulac. Voilà d acu ara d-nini, la JSK, bien sûr, ilaq ad twet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ, u ad terbeḥ avec un très bon score, attan deg umkan wis sin, 46 tnuqiḍin, CRB zdat 52 tnuqiḍin, d acu tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, tettabaɛ-itt-id le Paradou d Lmuludya n Lezzayer, surtout la JS Saoura s 44 tnuqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil, la JS Saoura. Gar-asent yiwet akked la JSK, donc normalement, ma terbeḥ la JSK la JS Saoura dakini deg unnar umenzu n novembre, d timlilit n leɛḍil, mazal ur tt-programmin ara, ma terbeḥ-itt, donc normalement ad teqqim deg umkan wis sin. Umbeɛd, mazal-d timliliyin nniḍen i d-mazal akkit ar zdat, ma tebɣam ad awent-id-fkeɣ, mbeɛd timlilit akini ad terzu la JSK ɣer Lmuludya n Wehran. Lmuludya n Wehran anda ad yeṣɛeb kter, walaɣ kan Lmuludya n Wehran tettwaɛaqeb, ad txelleṣ leɣrama. Ɛla ǧal les, amek i s-qqaren, arrac-nni i d-ijemɛen les ballons. Widak-nni xedmen iɣeblan i temlilit iɛeddan. Donc, les chercheurs de balle-nni tettwaɛaqeb Lmuludya n Wehran fell-as. Nekni mačči d lmuɛaqaba-nni imi ttɛuqben akkenni, d aɛaqeb-nni ttɛuqben akkenni. Nekni ilaq ad ẓren yimyuraren n la JSK, ad afen mačči les supporters kan n Lmuludya n Wehran, ad afen ula d les chercheurs de balle n Wehran, yella fell-asen imi ttwaɛaqben akkagi di temlilit iɛeddan, wid nettat d l'USMA waqila. Donc, lmeɛna-s ad ḥadren iman-nsen par rapport à les chercheurs de balle. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad nuɣal ad d-nawi ɣef le partenariat gar la JSK akked Cosider, ad d-nefk kra n ttfaṣil i d-newwi sya u sya. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ɣer le partenariat-akini, donc, la JSK akked Cosider i d-yeffɣen iḍelli deg yiḍ, deg yiḍ i d-yeffeɣ lexbar akkenni, ɣef lewhi n 11 ɣir rbeɛ n yiḍ i d-tessufeɣ la JSK ttṣawer n yiwet n tegnit ustenyi n leɛqed n lemɛawna, semman-as de partenariat gar la JSK, donc la société n la JSK, akked tin n Cosider. Ur d-fkan ara le détail d acu-tt, d acu le partenariat-agi, d acu ara xedmen. Nekni nenna-yas kan au moins ad d-nawi tamezwarut anwa i iḥeḍren, akka d-tettwalim ar deffir-nneɣ, d wikini i d-iḥeḍren. Gar-asen, bien sûr, akka d-tettwalim dakini, i tama n la JSK, wid i d-yekkan, akka d-tettwalim dakini, yella i tama tayeffust ɣur-i, tayeffust, akka ttwaliɣ, ar dihina, d Yazid Yarican, donc Racid Azwaw, Ṭaher Ceɛlal, neɣ Muḥend Ṭaher Ceɛlal, gar-asen, akka tettwalim dinna Buɛaliya Kusayla, iḥḍer-d, tettwalim diɣenni Ǧaɛfar Ayat Mulud akked Nadir Buznad. Donc, d wikini akk i d-yekkan. Yella diɣenni ula d di tama-yakini, di tteswira-yaki nniḍen, ma ur ɣliṭeɣ ara, ma zemreɣ ad tt-id-afeɣ. Non, ur tt-id-ufiɣ ara. Surfet-iyi, surfet-iyi, voilà. Dakini, akka tettwalim, yella diɣenni Faruq Belqayed, akka dakini. Donc, i tlemmast, akka tettwalim, donc, le PDG n Cosider, iwumi qqaren Mass Lexḍer Rexrux. Donc, stenyan yiwen leɛqed n partenariat, ur d-tefki ara plus de détails terbaɛt n la JSK ɣef waya. Donc, d acu ara d-nini, y a pas de détails, donc ur nezmir ara ad nehḍer ɣef waya, balak ar zdat ad d-yeffeɣ kra d acu le détail i fi hedren. En attendant, nekkni nezmer kan ad wen-id-nehḍer ɣef tkebbanit-akini n Cosider, d acu-tt tkebbanit-agi n Cosider? Lḥaqiqa, laṣel-is d yiwet n tkebbanit imi qqaren SNS zik, deg useggas, tennulfa-d deg useggas 1979, umbeɛd deg useggas 1989 teqqel c'est une société par action. Umbeɛd, ruḥ akken, les actionnaires ttbeddilen, ttbeddilen, ddewla akkit, i taggara, yeṭṭef-itt tura le Fonds National d'Investissement, toutes les actions ines. Tessexdam Cosider azal n 40000 n yemdanen, ɛla ḥsab akken i t-id-nufa di les recherches-nneɣ. Deg useggas n 2020, texdem un chiffre d'affaires n 177 melyar idinaren, 177 milliards de dinars. Lmeɛna-s 17700 imelyaren n ṣṣuntim. 17700 imelyaren n ṣṣuntim. Texdem un résultat net, dima deg useggas n 2020, n 35 imelyaren idinaren, lmeɛna-s 3500 imelyaren n ṣṣuntim i texdem résultat-ines, lmeɛna-s i terbeḥ. Donc, ɛla ḥsab les sources-nneɣ, ad yili c'est le troisième groupe africain i ixeddmen di le secteur bâtiment akked les travaux publics. Bien sûr, takebbanit-akini ad teḥwiǧ la JSK ad tessiweḍ encore plus isem-is ɣer wanda, ɣer tmura n Tefriqt, anda tezmer ad d-tawi des marchés, ad tuxem, ad terbeḥ s la JSK. Donc, d wagi partenariat. Wagi, c'est le premier partenariat. Ayen d-yerran lwelha-inu, imi kecmeɣ ɣer le site n Cosider akini, ufiɣ sɛan une association du groupement sportif Cosider, anda lketṛa d tulawin i yetturaren, surtout di lbasket. D ayen i d-walaɣ, ur d-ufiɣ ara lfutbol. Nniɣ-as imahat yezmer ad yili un partenariat dɣa gar la JSK ɣef wayen yeɛnan le domaine sportif, imi la JSK ilaq ad d-créer déjà une section n football féminin, akken i d-iffeɣ di lbiru fédéral tikkelt iɛeddan, nnan-d ilaq tirebbuyaɛ merra professionnel, ilaq ad d-créent akka tirebbuyaɛ n tulawin ara yetturaren le football. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ fell-as, nniɣ-as ad d-rreɣ lwelha-nwen kan ɣur-s, belli Cosider tettabaɛ le sport, tesɛa un groupement sportif akka i s-semman, Association du groupement sportif Cosider. Kecmet ar le site-ines, umbeɛd ad d-xedmeɣ deg winat et le texte d'accompagnement, la vidéo, yakni, ur d-xedmeɣ le lien, le site n Cosider, akked le site, le groupement akini, xedmen un site internet. JSK mazal ur tesɛi ara le site internet, tesɛa une page, une page ad tettabaɛeḍ kan akka. Ilaq-as un site internet pour la JSK, c'est élémentaire normalement i trebbuyaɛ n Lezzayer, meɛna tirebbuyaɛ n Lezzayer ttqellibent kan la solution de facilité, anda xeddment les pages Facebook, ula d les institutions-nneɣ, malheureusement, xeddment lketṛa, xeddment page Facebook, u tɛeddi, ay xaṭer xdem kan le texte d la photo, xdem, mais alors que tzemreḍ ad txedmeḍ s le site internet, ad txedmeḍ des liens, ad txedmeḍ des rubriques, aṭas n leḥwayeǧ, u diɣenni ad yili l'accès ɣer l'information teshel kter n wayen yettilin akkagi. Ad d-uɣaleɣ kan ɣer temlilit-nni n l'USMA akked Lmuludya n Wehran, axaṭer mbeɛd ad terzu la JSK ar Lmuludya n Wehran. Donc, ass n 17 akini n yebrir i urarent. Donc, le MCO sanctionné, fkan-as une sanction pour mauvais comportement sportif, les ramasseurs de balles. Ttwaxeṭṭan, Lmuludya n Wehran xeṭṭan-tt s 100 000 idinaren. 10 imelyan. Donc, c'est pour prévenir belli, attention, atan Lmuludya n Wehran tesɛa les ramasseurs de balles, ils ne sont pas gentils. Tuqsra, inchallah, ad d-qeɛden ar zdat. Voilà, balak avec la JSK ad ilin bien. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, balak kan bɣiɣ ad d-awiɣ awal ɣef, ad d-awiɣ awal ɣef usmekti, surtout, qqimet-d yid-neɣ. Uqbel kan ad nfaraq, bɣiɣ ad smektiɣ kan, ad farṣeɣ tagnit akkin n yebrir, anda ad smektiɣ kra n wudmawen iɛzizen ɣur-neɣ, i nessen, i d win nelḥa, i d win nbaddal, i d win neḍsa, i d win neḥzen, i wwḍen leɛfu Rebbi di yebrir, d wiki d-ttwalim ar deffir-i. Imi ara d-yaweḍ yebrir, nekk ttmektayeɣ-ten-id daymen wikini, llan lḥaqiqa xemsa yid-sen, yiwen nehder-d fell-as iḍelli, d Mhenni, bien sûr, mais wikini ssneɣ-ten à titre privé, akka ten-id-tettwalim, Saybi Racid, yewweḍ leɛfu Rebbi deg useggas n 2012, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber, yettili-yi wakini, Saybi Racid, yella d anemhal les affaires religieuses dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, yella di Bwira diɣenni, sin ɣer-s, donc, yella Crif Ucerfiw neɣ Muḥdeb Crif, donc, Saybi Racid, taddart n Ḥura n Buzgan, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, c'est un cousin d mmi-s xalti. Sin ɣer-s, le demi-frère n baba akk-ya, donc, Crif Ucerfiw Muḥdeb, le nom de famille Muḥdeb, yewweḍ leɛfu Rebbi 2008, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d yiwen wergaz d wawal akken qqaren, taddart n Yiɣil Tẓibwa, yeǧǧa-yaɣ ula d netta, lweqt kan i bdiɣ tt-issineɣ, axaṭer zik ur tt-ssineɣ ara mliḥ, c'est un demi-frère, donc, icrek d yemma-s n baba, tcerk-iten yemma-tsen, donc, netta d taddart n At Yiɣil, Iɣil Tẓibwa. Ad t-irḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet, ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Sin ɣer-s yella Crif Mesɛuden, d yiwen n jeune i ɣ-yeǧǧan malheureusement, yeɛjel lmut-is, ad t-irḥem Ṛebbi. Iɣaḍ-iyi, d yiwen n jeune niqal, c'est un cadre local dinna, surtout di Buzgan, taddart n At Yexlef, cadre local ukabar le RCD, yeṭṭef le centre culturel n Buzgan, anda yexdem yiwen leqdic d ameqqran. D'ailleurs, deg wasmi iruḥ, kullec yeṭṭes, mačči kullec, mais ur d-yettbin ara akken t-id-yesbanay zik netta, Crif Mesɛudan, i ɣ-yeǧǧan deg useggas n 2010, ad t-irḥem Ṛebbi. Ameẓyan Ɛebdennaṣer, wagi diɣenni, yemmarki-yi, enfin, nettwassen, neɣra akkenni, ladɣa di lycée, Ameẓyan Ɛebdennaṣer, taddart n At Sɛid, dima di Buzgan, i ɣ-yeǧǧan, leɛmer-is 50 iseggasen, deg useggas n 2008, yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ḥemmlen-t aṭas, ḥemmlen-t aṭas wid yesɣaray, yella yesɣaray di tama n Iɛeẓẓugen, di lycée Iɛeẓẓugen, yesɣaray l'anglais, ḥemmlen-t s waṭas, ḥemmlen-t s waṭas wid yesɣaray. Deg yiwen n blog ketbeɣ-d fell-as, vraiment, wwin-d awal fell-as, d tameḥkayt, amek i t-ḥemmlen, amek i ten-iɣaḍ diɣenni imi iruḥ. Ad n-irḥem Ṛebbi merra, ad n-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Ur ten-nettu ara, nekkini ur ten-ttuɣ ara, daymen ttmektayeɣ-ten-id, voilà, ǧǧan-aɣ takken i sser n ddunit, ad ten-irḥem Ṛebbi. Voilà, donc, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ass-agi d ass wis 19 n Remḍan, qrib ad yaddan ccix, sliɣ akka tura terɛed berra, lmeɛna-s ad d-iwet ugeffur, ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen, ad wen-iniɣ ḥadret iman-nwen diɣenni, imi ara d-iwet akk ugeffur, yufa-d lqaɛa tekkaw, akal yettilin deg ubrid yettuɣal am ṣṣabun, d ayen i d-iḍerrun les dérapages, ttḥadaret iman-nwen, voilà. Ma teslam-d i ṛṛɛud, nekkini sliɣ-as i ṛṛɛud, voilà. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Ṛebbi, kul ma yella kra ad t-id-nawi, bien sûr. Tanemmirt, ar tufat.